Manatu lava o le a tafaimaa pea ia mamalu o sa ma faiga o paia o le tatou atunuu e pei o le tala i le Tapaau o le Alataua. Aua o oe Samoa o le atunuu ua uma ona tofi, e leai lava se poto ma se vave e mafai ona ia talatala. O paia faale-atunuu, o paia faale-Malo, ia, aemaise lava e matua le tuu i paia faale-Talalelei, e tau lava ina matou faapito fua i moana, ma o matou ofo alofa atu i lau sila maimoa ma le tapuaiga, tainane o lou mafuta mai i le tautua lelei a le EFKS TV i lana polokalame masani i le ogatotonu o le vaiaso ma le faaiuga ua faaigoaina o le Soalepule. I le maimoaga a le atunuu i lenei foi tauafiafi, ia malo lava foi lau maua. Ia faafetaia le alofa o le Atua, lea foi ua tatou feiloai i luma o nuu i Lona agalelei. Momoli mai lo outou soifua maua lo matou malosi ma le ola, faaauau ai auaunaga ma le tautua aua oe le atunuu pele. Faafetaia ai le lagolago mai ia nisi o nai a tatou paaga masani, e pei ona i ai le tautua a le Motoga, le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila Sila, ia aemaise foi o nisi o tatou auaunaga i totonu o le Malo Talalelei, ua afai ona maua lelei sootaga ma oe le atunuu. Fiafia lava e faailo, ia, ma faamanusina le Atoatautai, e tusa ai o le malo faaaloalogia o le tatou polokalame i lenei afiafi. O le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laulele Malietoa Leutempela Taivao, le Afioga i le Minisita, o ia lea, ia, ua maua le foi le avanoa ma le laolao e faataunuu ai le tatou polokalame i le tuanai ai o le galutui i tiute ma faiva, ia, aemaise, ia, o tiute faale-Malo e pei ona i ai le tauaofiaga a le Palemene. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Taitaifono, lau Susuga i le Laulele Malietoa, ia, afio maia. O lea ua aga mai le maimoaga a lo tatou atunuu. Ia ua vaesauga foi ta te le feiloai, ia ona o lea foi sa faasolo mai nisi o le Kapeneta e tali i nisi o mataupu na laga i le polokalame. Ae faamanusina ia, faaeva le saunoaga aua Samoa ma lana tapuaiga ma le agaga faaaloalo. Ia, soifua manuia, soifua laulelei, ia, soifua maua i lenei ta afiafi matagofie Tapuala. Faatalofa atu ai i lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame. Ofo alofa atu foi ma faatalofa atu i le maimoaga a Samoa, totonu o maota ma laoa, ia po o fea lava o maua mai ai le tatou faasalalauga tuusao lenei. Ia, faatalofa atu i le tulaga aloaia o Samoa i Samoa nei, aemaise foi malu ma le maualuga o si o tatou atunuu, alaala, papaaao, ia pao. Malu lava o Samoa ma ona tulaga faalupea, faale-talalelei, faale-atunuu, tainane malu faale-Malo. Soifua manuia, talofa lava i lenei vaega o le tauafiafi. O le faafetai ma le faamalo, ia, e ui lava ina tuanai atu foi le malamalama sa alofaiva le Palemene, tainane o nisi o faamoemoega o Ekalesia na alo i ai lau Afioga, ae faafetai o lea lava e faavagavaga lou taimi ma faaavanoa mai lou laolao, ia, tatou te feiloai ai. Faa mai lau Afioga. Ia, vaeane le saunoaga Tapuala, ia, o lo o maua lava le soifua maloloina, aemaise foi le soifua manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua vaeseuga foi ta te le fesilafai. Ia, ou te iloa e leai lava se iota e misi leaga o lena e te silasila mai i mea o lo o feoai solo ai e faatino le valaauina, aemaise foi tofiga a le tatou Malo, le Ekalesia. Ia, ma mea uma o lo o tutupu atu i inei i le matou taufanua. Ia, ae te manatu o lena e maua le soifua laulelei foi i lena itu o le vai, viia le Atua ua tatou feiloai foi i lenei afiafi matagofie. Ioe, o lea lava e vevesi lenei foi Malo vaeane le saunoaga ma le tanoa i lau Afioga. E manatua foi o le masina o Novema le latou faiga filifiliga. Aua foi le sailiga o tofi o lenei foi atunuu. E matautia foi, matautia foi faiga faapolokiki foi i totonu o lenei atunuu. Ia, ae malo lava le toatai, malo le usufono. Malo foi le faatoatoa i outou faiva, ia e pei ona sila maimoa i ai lo tatou atunuu. O le a ta amata mai i totonu o le Matagaluega lau Afioga, i faamoemoega aemaise o fuafuaga a le Matagaluega, tainane lava o le faamoemoe autu o lea e tapena i ai le Matagaluega, ia mo le fono tele. O lea ua le o toe mamao, ia, ua uma foi le faitau tausaga, ae pei ua amata ona faitau masina ma faitau vaiaso, ma ua lalata i ai le vaivaa o le tatou atunuu, ia, i lenei foi vaitau lau Afioga i le Taitaifono. Ia, e maualuga lava le agaga faafetai ona o le tulitulimatagau pea o tiute ma faiva o le Matagaluega. Ma e le o mapu lava vaiaso uma ma masina uma i galuega faaauau. Poloketi e fia, aemaise foi atinae e fia, fonotaga e tele o lo o malaga i fafo le mamalu o le aufaigaluega, faigafaiva ma lafumanu, ia, o faatoaga, tainane le tatou fale suesue. Ia, faapea foi nisi o tulaga o fonotaga fai mai i le atunuu. A o le tulaga laulautetele Tapuala, ia, e eu lava le agaga faafetai ona o le galulue punouai o le Afioga i le Alii Pule, Matagaluega o Faatoaga, foi le Ofisa o Gafaiva. E gata i lea, ia, o le tatou fale suesue foi. E le o mapu masina uma, ma ua avea ma mea foi lea ua matua televave ai lava le alu o le masina. Ia, ma e tele lava fuafuaga o lo o papa aveloa ma faasolo. Ia, o lo o ua faataunuu pea tulaga faamoemoega masani lava ia i le tapenaga tatou fonotele. O lea ua aiaia ai ia tulaga o tatou uluai seleselega. O le faamoemoe autu o le mataupu lenei o le uluai seleselega i le tatou CHOGM, ina ia faaali atu ai mea o lea ia tatou, tulaga o le tatou food system, security, aemaise le tulaga tapenaga e silasila maimoa ai foi le paia ma le mamalu o le lalolagi o lo o gasalo mai i si o tatou atunuu. Ma e le mafai ona faitaulia le faaauau pea, faaauau pea o galuega aemaise foi polokalame taua lenei, aua e totonu o le vaiaso lea o le tatou CHOGM, e matua tele le tulaga lelei e tatau ona matua tatou mataitu lelei i le tulaga o le faalauiloaina o si o tatou atunuu. O le lalolagi atoa lea la aumai i ia tatou. E se tama'i tapenaga le tatou tapenaga. Aemaise ai o le faatumutumuga, o le faatumutumuga, faatumutumuga uma o le lalolagi atoa e aafia ai ma le tupu ma lana masiofo. Tulaga lava ia o fonotaga nei taualoa a le Commonwealth ma nuu uma o lo o aafia ai. Ma e le mafai, le mafai, te le iloa foi pe toe maua se isi tatou avanoa faapenei. Ia, o lo o ave pea le faatuatuaga i tapenaga uma lava ma le talitonuga e taoto le agatonu mea uma. Lea manulauti ma mea uma o lo o tapena. E matauina foi le tulaga faagaeetia ona o tulaga o le vaiaso lenei, o lo o sau ai le Failautusi Aoao o le Malo Aufaatasi. Matou te feiloai uma taeao. Afioga i le Tamaitai Palemia, ma au nei le Minisita o Faatoaga ma le Minisita o Soifua Maloloina. Tapena ai a matou tautalaga faapitoa i le aso a taeao, ta o le 4 i le afiafi. Ia, o le faatumutumuga o le Malo Aufaatasi i le afio mai. Ia, o lana malaga asiasi i isi atunuu o le Pasefika, a lea e afe mai i inei. Ia, e maeu foi la le tulaga lelei i le tulaga lea, ona e taua le mai foi o lenei taitai aloaia o le lalolagi e maliu mai i Samoa na te faafeiloai aemaise foi le tulaga o le asiisia. O foi auala o le Malo Aufaatasi, ia, o se faalapotopotoga sili lona taua i le lalolagi atoa, aemaise ai lava la ia Samoa leaga o lea e faatino mai le tele o tatou fesoasoani tuusao. E le gata i faatoaga ma faigafaiva, manu, siosiomaga, soifua maloloina, suiga tetele o le tau, puipuiga, leo, mea uma lava, ia, o lea e i lalo o le malosiaga o le tatou Malo Aufaatasi. E lalo o le Malo o le Taupulega, ia, e i ai uma lava la tatou tulaga lea. Ma e fai lava si tied up o le vaiaso lenei i tulaga o le taunuu mai mai foi o le lea foi taitai logo o le Faalapotopotoga. Ia, a o lo o faapena ona tutupu foi ma isi mea tetele i si o tatou atunuu i le taimi lenei. A o le tulaga lava ia i le tatou Matagaluega, ia e le tau fai atu auala, o lo o faasolo pea taualumaga o mea uma o lo o agai i ai le fitoitonu. Le lua vaiaso talu ai, tulou lava Samoa, sa tapena ai tulaga o le, tulou lava, o le faafeusuaiga o tulaga o tatou manufafaga, puaa, aemaise povi, examinations foi ia o tatou tui, ia e mafua ai ona maua pepe fou. Totonu foi o tatou livestock. Ma e tele lava se galuega tele ua uma ona fai vaea. Fai lelei ai le tatou stock yard tele, ia ma taupule uma ai le faamoemoe o le faatinoina la o tatou tui nei. E le gata i meaituaolo, ia o manupapalagi. Aua peiseai o le tasi lena tulaga taua ona tatou mataitu faatuputeleina. O lo o faagasolo foi le tulaga o le tatou phase 6 o le tatou TARTAP, ia, o lo o taumafai foi e aputiputi. E le isi foi alafua fou e faatulai ai le tatou faaauauina o tatou poloketi. A o le tulaga aloaia lava ia Tapuala i le aotetelega, ia, na o le momoli lava o le faafetai i le aufaigaluega, aemaise i latou uma ma itutino uma o e o lo o galulue, so o se matata ma so o se tulaga o vaega eseese o lo o galue ai le tagata ia, ia, mo le uunaina o le tatou faamoemoe. Ae o le agaga lava ia, ia, pea lava e agai mai ai le tulaga o le faatinoga, ia move forward. O le itu taua lena, o le savali ia i luma, ina ia faatino pea mea uma ua uma ona pasia i le tatou Tala o le Tupe. Lea ua roll out, ia atoa ai le faamoemoe o le uma o le isi poloketi, o le amataga lena o nisi poloketi fou. Oi lava. Malo faafetai. O le popolega lau Afioga i le Minisita i le matau atu a matou nei i fafo, ona o mea o lea e pei e fai ma tutupu mai totonu o le tatou atunuu. A o le a se silasila a lau Afioga? O saogalemu lo tatou atunuu aua le tapena atu mo le fono tele. Aua e pei e tau matau atu matou nei i fafo, pei ni mea o lea e tau faatupu e tagata ina ia tolofia ai ma tauleagaina ai le tapenaga a lo tatou atunuu aua le alo atu i le fono. O le a se finagalo o lau Afioga? Ia, Tapuala, ua saoasaoa lava le soifuaga i le taimi lenei. Malie lava. E le gata la i le saoasaoa o auala faatekonolosi, pei o aso ia e seasea tatou iloa se mea e tupu eiloga e uma le vaiaso pe lua vaiaso faatoa oo mai se tala. A. Mo, mo le taimi lenei, o le taimi e tupu ai, a tuai lava o le itula ua iloa e Samoa atoa. E televave lena o le soifuaga lea ua tatou i ai. O faalavelave le maalofia, tau taavale, ia o tulaga foi o le faivalea, ia ma tulaga foi o faafitauli, o mu, o malaia, o tulaga foi i le faalavelave le maalofia, malaga a le maliu ma le oti. Faapena le televave o le tatou iloa. Malie. E maualuga lava le taofi Tapuala, o mea nei o faafitauli ma faalavelave, e le o ni mea fou mo tatou ma le tatou soifuaga. E tatou te momoea ma manu, ae sau lava mala e atiae. E pau lava le itu taua, ia tatou lava tapena i le puipuiga ina ia aua ne i toe tupu ni mea faapea. Ae e maualuga le faamoemoe atonu e aua ne i i ai se manatu o se isi e faaleaga se mea ina ia tauvalea ai le atunuu. Aua ne i i ai se mafaufau o se isi e faapea e faaleaga ona ia tauvalea ai le faigamalo po o le Malo. Mea lava lena e tatau ona mataitu. O lou tapenaina o se mea e tauvalea ai le Malo, o le faatapenaina foi lena o le mea ua e nofo lava oe ma toe tapena le mea e faatauvalea ai oe. i le tulaga aoaotetele, ia, e i ai lava le talitonuga Samoa o le atunuu e le toe tau faamatalaina lana tu ma lana aga pe a taunuu loa i tatou taligamalo. Ma e leai lava se tuaoi, a e silasila nei Tapuala i le amata mai Faleolo se i tau mai i Apia, ia e maeu lava. E maeu le vaaiga. Ma o le tulaga lena ou te manatu ai lava au ia, atonu e i ai faalavelave ia tutupu, o mea e le i taupuleina, atonu foi e i ai faalavelave e tutupu, a o ni mea ua oso faafuasei po o ni tulaga faapena. Ae maualuga lou taofi o lo o taui mea uma i le puipuiga a le pule mamalu a alii ma faipule. Ma o i ina foi lea ou te talitonu ai i vaaiga lea e vaai i le taimi lenei a o faasolo le toe 2 pe toe 3 masina o le fono, e maeu lava. E maeu lava, maeu lava le tali mai a le atunuu. Ae vaai nei Tapuala i le faasologa maiga o isi lava mea, isi alaalafaga ua matuai tapena faatausala toaga mea uma. O tatou a oo loa i le taimi e oso ai le i'a o le fau, ia. Ia, matuai alu lava e le toe i ai se titaofi. E le gata foi la i Tumua nei, a o Salafai, e amata atu foi lava i le Faasalele. Tau taamilo i Asau, o teuga aai ma mea uma e matautia. O teuga lava e masani ai le atunuu i ona faiva alofilima. Ia, ma ona foi tulaga mamalu e tapena ai aso faapenei mo le tatou faamoemoe. Ma ona o le tulaga ua i ai le faamoemoe foi lea ua gafa taulimaina. Ia, ona o le tulaga o lea foi ua aapa atu le tatou faigamalo, ia tuu atu uma tulaga o le tatou poloketi miliona e fai ai le fesoasoani laveai mo latou. A o le tulaga aloaia lava ia, Tapuala, na o le momoli o le agaga faafetai. Faafetai, faafetai tele Samoa, ia ma le mamalu o alii ma faipule, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, seia oo i le malosi o le nuu taualuma, ona o le tapenaina, ona o le tapenaina o le tatou faamoemoe. La lava e tagi lava i lima le faamoemoe o itumalo taitoatasi uma. Ia aua o le tatou tu lea ma le aga masani, e le faatuaoia le tulaga lea. Pau lava le mea, o le lagona e tagata uma o lea tatou te tapena fiafia. Ia mo le taunuu mai o faauluuluga uma o le Malo Aufaatasi, aemaise foi malo le taupulega, aua le asiasia o si o tatou atunuu. Alo, faafetai. Ia, o le itu taua lea, o lea ua faafofoga maua Samoa, aemaise lava Samoa o lo o ee ma papaaao i fafo mai o le tatou atunuu. Leai, o lea e malutao Samoa i tulaga uma, ia aemaise le tapena atu mo lea fonotaga taua. Ua pasia e le Palemene i lana tauaofiaga ia le Faalapotopotoga e pei ona tapisa mai lau Afioga i le tele o taimi, aemaise lava le faamoemoe maualuga o le faigamalo fou, ia mafai ona muaau le faigamalo ia i le sailiga lava o maketi ma le tulaga o le auina atu o oloa a le tatou atunuu ia i atunuu i fafo. Ae i ai nai patupatua na tau aliae mai i le felautoa'i o finagalo ma taofi, ona e mafua mai i le tapenaga atuga o le faigamalo o le Tulafono. I le eseese lea o le Kapeneta e saini ma i latou, se i mafai ona toe faamanino atili vala ia lau Afioga, ina ne i pea mai le atunuu o lo o i ai se tulaga faaletonu, aemaise lava o lea na afea i saunoaga a nisi o sui usufono o le Palemene. Ae mafai lava ona faamanino atili e lau Afioga le taotoga o lea e taoto i ai lenei Faalapotopotoga fou ua faatutonu i le tatou atunuu. Ia, faafetai i le Atua ua pasia aloaia le Tulafono o Oloa Auina atu i Fafo, tatou Export Authority. Malie lava. Ua 2 nei ma le afa tausaga, 3 tausaga o tapena le Tulafono lenei. Ei. O se Tulafono na tautino ia Samoa, a tulai mai le Faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, omai loa tapena le isi Matagaluega Faalapotopotoga fou lea a le tatou Malo. Moi lava. O le mau faavae na iloilo ai le Komiti Faafoe na tusia le faavae o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e tatau ona tatou toe foi i le mea sa manuia ai le atunuu i aso ia. O le tulaga lea Tapuala, o le tulai o le Malo e lalamua, e lalamua i oloa auina atu i fafo. Mai le tausaga 1962 talu ona tatou tutoatasi, tau mai lava i le vaitau o le 1970, o le faatupeina o le paketi a le Malo, tala tupe maua lelei a le Malo, e le va o le 70% ma le 80% o oloa auina atu i fafo i fua o faaeleeleaga a le aufaifaatoaga. Taimi lena sa numera tasi ai le tatou popo, tatou koko, ia o le tulaga i le tatou ava, le anoanoai i tulaga o ituaiga fua faaeleeleaga eseese. Taimi o le malosi o le Esetete Tausi, lea na tapena e le Malo o Siamani. E na omai Niu Sila tauave. Ae ina ua faasolo ina matua le toe popole faigamalo i na taimi i le Esetete Tausi, o i ina na amata ai ona faaitiitia loa tatou oloa auina atu i fafo. E oo mai la i le taimi lenei, Tapuala, o lea e tau toe taumafai e siitia mai le 20% mai le 70 i le 80% sa i ai le tamaoaiga o Samoa, sa maua mai i tatou export. A sa vaai i aso ia, a alu le vaa talo, e le i lalo ifo o le 50 i le 60 pusa container talo. Sa tatou vaai uma i tulaga o vaa fai. Sa tatou vaai uma i tulaga i taamu, tulaga o manioka, talo ma mea uma sa i ai. Ioe, ou te malamalama lelei leaga o ou aiga le isi faitotoa malosi na ave i Niu Sila i le taimi o le Denizen Grower ma le Produce Market. Ia, ma sa numera tasi ai le talo o Samoa i lena taimi. Na tasi le popo, tasi le koko, ava, mea uma lava sa faapena. I le taimi la lena Tapuala, o lalamua le Malo. Ia, malie lava. Ae ofaga i ai tagata exporters uma. Pau lava mea a latou o le tapena ma lau. A o le Malo, e feagai le va faava o Malo. Talanoa le Malo o Samoa i le Malo o Niu Sila, talanoa le Malo o Samoa i le Malo o Ausetalia, Amerika, faafaigofie fesootaiga, Tulafono, biosecurity. E talanoa le Malo o Samoa i kamupani vaa, e talanoa le Malo o Samoa i kamupani vaalele, e talanoa Malo o Samoa i va faava o Malo i tulaga tau fefaatauaiga, trade agreement. Ia, tulaga uma o mea uma na. E matua fesoasoani tele i le tagata o lo o avea oloa i fafo. Taimi nei, sa i ai lava nai tagata, ae ua na o le au malolosi. Aisea? Ua le toe i ai se fesoasoani. Le o toe i ai se faamama-avega. Le o toe i ai ma nisi lava mea e mafai ai ona soifua uma le tagata lea e alu e ave oloa i fafo. Aua foi a soifua le tagata lea e alu e ave le oloa i le exporter, e mafai ona toe foi mai e sau e toe faatau isi mea e tele. Ae alu atu loa i o ae gau, ia ua gau aano lava ma gau ai loa, e le toe foi mai. Ia, ma le mea la lea sa i ai le taumafaiga a le Esetete Tausi i aso na, ou te manatua, e lua i le tolu faleoloa a Samoa e run e le Malo. Taumafai ai e mafai ona o ifo lava tatou tagata e faatu pisinisi, e avatu sao lava tatou oloa ave loa i ai. Taimi nei, na o faleoloa uma a Fiti. La e i ai uma dairies uma i Fiti atoa, Niu Sila atoa ma Ausetalia, na o faleoloa a le au Initia, Initia Fiti. O a uma la fua o faaeleeleaga a Fiti, e o atu sao lava o i luga o fata o latou faleoloa. A o le toatele o tagata faatau e o e faatau mea i faleoloa ia, o tagata Samoa. Oi lava. Ia, o le tele lena o le tamaoaiga o lo o lola i fafo, ia na aumai loa lea alu i Fiti ae le sau ia tatou. O le faamoemoe la o le tatou Export Authority Tapuala, ina ia faatupulaia le tulaga o le malosi e tatau ona i ai a tatou exporters. Saunoa foi nisi sui ananafi e le lava le sapalai, e sao. Ae le avea le le lava o le sapalai ona tatou nofonofo ai lava lea, e leai. Faafitauli lea e i ai nei, ua toatele tatou tagata ua o i atunuu i fafo e faigaluega i le tupe vave, vave maua lea e i ai nei o le tulaga o tupe galuega faavaitaimi. A o le vaai mamao mo le lumanai, e lamatia. E lamatia le tulaga o le tamaoaiga o Samoa. Leaga foi la o tagata e galulue mo le develop ina o tamaoaiga o isi atunuu. Ae tiai tatou. O le long run la Tapuala, e tatau ona nofo le tamaitiiti ua tulai e fai lana 10 eka koko, e tausi lana 10 eka koko na i le olaga atoa. Po o le niu, po o le ava, po o le a lava. Atonu e faigata na lolou mai le taimi lenei mafaufau. Leaga ua faigofie lava le o atu tau apo i isi atunuu ma mai ma tupe. A o le a le faafitauli? O fano i le ala le atunuu. Moi lava. Tele faafitauli, tetea ma aiga, sui toitoalua, tele le ava, tele le lau faasaina, lavevea le aualatele, soli tulafono, mataga. Lea la e taumafai nei tatou i le tulaga lea. Ae o le faamoemoe mautinoa ma le faamoemoe ola, Tapuala, ia nonofo o tatou tagata i le atunuu, faigaluega, ma maua le tupe. Tuu mai, tuu atu. Faafefea la ona fai le mea lena? E fai i le lagolago a le Malo. O fea e tu ai le Malo? Fai le tiute a le Malo. Lea la ua fai. Ma o upu lava nei na tautino i le folasaga foi i le taimi o le faiga filifiliga a le atunuu. E faafaigofie e le Malo feutagaiga ma talanoaga, ae agai le atunuu e toto ia fua faaeleeleaga ma lau mai ma taulamua le Malo o le avega i fafo. Sa fesili foi nisi, faafefea la ona toe o le atunuu e toe lalaga, e leai se tupe e lalaga ai. A lea ua avatu. Miliona i le tausaga a le itumalo. Meafaigaluega, vailaau, iliafi, fagavao, suotipi, oso, samala, fao, so o se ituaiga uaea, la ua avatu. Malie lava. O le a la le taualumaga o le mea lena? La ua avatu, ua fai le tiute o le Malo e ave meafaigaluega i lima aufaigaluega masani a e o lo o gafa ma le gafataulimaina o le totoina, ia aemaise foi o le galueaiina o le vaomatua ma le sami, ina ia tupu taumafa le atunuu ma maua ai le tamaoaiga faatau atu i le atunuu mamao. Ma o le fatu lena o le tatou Export Authority. Ua leva ona fai le mau aiaiga tele i le tatou Trades and Commerce, e matautia aiaiga o mo trade agreement. E na ona ou mafata loa. Aua foi e le o oo mai i lalo i le mea lea e i ai tagata. Faafefea ona iloa e le aufaifaatoaga fia pauna talo, fia pauna taamu, fia pauna ufi, fia pauna fai o la e manaomia mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika. E le iloa. A o le tatou faalapotopotoga fou la lenei, o le latou matafaioi, o le fesili uma i le lalolagi i le mea o lo o i ai manaoga o oloa e manaomia e faatauina atu, lea o le a fai e tatou. Ia, soosoo tauau lelei ma le tatou fale suesue le SROS. Tatou SROS, ia, lea ua ova ma le 10 tausaga fai lava tatou research. E tama fanau a le atunuu ua lava lo latou ola aoaoina e mafai ai ona maua le falaoamata ulu mai le ulu. E mafai ai ona pula a tatou mulisaiga ia ma fai ma liu to juice. Sa e vaai i aso ia sa fai le tatou vai pasio foi. Na to pasio uma le atunuu. A o le a le mea na tupu? Leai se lagolago a le Malo. Leai se mea. Tatou o foi talu ai nei e fai le tatou falaoa mata, le tatou suauu e maua ma le avoka. Uma uma. Aisea? E leai se galuega a le Malo o faia e ala i le faalauteleina, faatuputeleina o suesuega nei na fai. Manatua foi oe Tapuala o le tatou fale suesue, e lua lava faiga faavae maumaututu. O le research ma le development. Taimi la lenei, ua ova atu ma le 50 research ua uma ona faapineina suesuega eseese e maua mai ai le suauu e o ai taavale i le popo. Suesuega eseese e maua mai ai fanu manogi eseese mai nisi o laau Samoa. Suesuega eseese e maua mai ai le suauu i totonu o isi vailaau eseese mai le koko Samoa ma mea. Suesuega eseese e maua mai ai ia vailaau i totonu o fugalaau ma laulaau Samoa. E matautia mea ia i ai. A o le a la le taimi lenei, ua tau loa ona tatou o e faagaoioi mea na. O ai la e faagaoioia? Faagaoioi e le Matagaluega lea. Latou te sailia ni tagata o i ai le talitonuga e mafai ona latou faatavaleina i tulaga faapisinisi ma tulaga e fau ai oloa fou i luga o oloa. Tatou faatoaga, a e silasila lelei Tapuala i le tulaga i le tamaoaiga. Honey, o le honey, o se tasi o tatou fua faaeleeleaga tatou te le i develop ina. Ae leai se mea e fai i ai na o le aumai a le queen bee, fai pusa tuu i ai uma. E leai ma se mea tasi, lea la faatoa faataavale atu nei. Lena foi mea tele a le tatou atunuu e matautia. A o tua atu o le honey Tapuala, e tele lona sao i le faatuputeleina o le tau tuufua ma le fua lelei o fugalaau ma mea eseese. Pollination. E maua ai le tulaga o le food chain agai i le faasologa taamilosaga mo le soifua o le tagata ma manu, so o se mea. Food chain. O mea uma la nei Tapuala ma le talitonuga o le tatou faigamalo na tuai tu vaelua ina ia pasi le Tulafono lenei ma faagaoioi loa le tulaga o le mea tatau ona fai. O le talitonuga e tele, tele le matuai siitia o le tulaga leaga o le tatou atunuu, o lona ivitu o faatoaga faigafaiva. E le gata foi la i le tulaga o lea e i ai nei, ua leva ona tatau ona fai le tatou faleia, o le upu sao lena. A o le a le mea i le taimi lenei, o lo o saisaitia pea mea uma i le tulaga o le le mafai ona faatino, e leai se itutino latou te tulai lelei e guide le atunuu. E muamua le Malo e faatalanoa mea e faafitauli. Ia lauga le isi sui mamalu foi e o atu e tumu i Initia ma Fiti le tatou Math New Zealand. O ai la la fai i lena mea? E le o le mafaufauga na Fiti na tapena mai le 40 tausaga talu ai. E o ai lava tagata Fiti e faafaigofie, e leai se fumigation e toe fai, avatu lava latou oloa ave i fafo. O le tulaga foi i le talanoa mai pea le air freight, e sao, ua leva ona tapena le vaalele lea e pisa nei, lea e alu ai upu, se aga aumai se tatou vaalele, ua ma ma ma, sole. O le mea e te le fanau mai loa tupu le vaalele, sau le fua vaalele taeao. Ova ma le 40 tausaga o tapena le fua vaalele a le sa amata mai le Air Pacific. Ia, la ua Fiji Air. Ia, ae e silafia e lau Afioga, sa i ai le vaalele ae leai ni mea na ave ai. Ia. O lea la ua toe mananao i se vaalele. O le tulaga lena, e pei ona ou fai atu e tele lava mea e tatau ona fesootai uma ai mea uma. E le faapea e na o le vaalele e aumai na o le atigi vaalele. E leai. E tatau ona fesootai lelei ma mea e ave ai fua o faaeleeleaga i fafo. Fesootai lelei ma le aufai hotel ma tagata e tapenaina ina ia felelei mai tagata ma fia feoai mai tagata i le tatou atunuu. E le se cycle faapea se mai mea puupuu, leai, o le tatou cycle lea. A ia faapea, faapenei le feulufai o le fetaliai o Sasae ma Sisifo, ia taavili faatasi faanifo. E faigofie lava le upu lea. Aumai, aumai se vaalele. E faigofie lava na faalele. A o le faatinoga, na o le gau, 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 aisea? E le i tuufaatasia le tatou aso lea e fai ina ia tofu le mea ma le tofu le matafaioi ma le tulaga e tuufaatasi ai le paso ina ia taatia mai le ata tele lea tatou te taumafai ai. O le fiafiaga la o le vaiaso lenei Tapuala, ua pasi le Tulafono. Ia, ma o feiloai fiafia foi ma le Pulega, aemaise foi le Afioga i le Alii Pule ua filifilia ma le tatou board, ia fai atu ia o loa, o loa e tapena uma mai tulaga faamoemoe ia aua ne i tatou toe alu solomuli, a ia tapena mea uma ma faamalamalama. Masalo pe toe 2 vaiaso ona valaau uma loa lea o i latou o lo o i ai le faamoemoe e aafia uma i tulaga o le auina atu o tatou oloa i fafo. O le isi itu, ia tatou vaavaai uma le aufaifaatoaga. Ou te talitonu i lou agaga atoatoa Tapuala, e le toe oo se oge i le tatou atunuu. Leaga lea ua matua fai le matafaioi a le Malo, Matagaluega ma mea uma, e matua tufa i tua mea e tatau ona maua ai le taumafa a Samoa i aso uma. Mea uma. Mea ano, fualaau taumafa mata, fualaau faisua, fualaau aina, lau ai fafo. Tatou mea fafaga, moa, puaa, povi, mamoe, lau atu. Ou te talitonu la, o le mea taua muamua, Tapuala, ia lava le taumafa. Aua ne i silasila o tatou atu le maketi, ua leai ni mea, leai ni fua o fualaau aina, leai ni fua o fualaau taumafa mata, fualaau faisua, leai ni mea ano. Ma a i ai la se tagata na te fesiligia lau tala lea, ia asiasi i le maketi i Fugalei, asiasi i le maketi i Salelologa, asiasi Tafaala, Tafaala, Tafaala e sau mai lava i Aleipata e tau i le malae vaalele, a Tafaala mai i Faasaleleaga e taamilo toe tau mai Faasaleleaga, ona e silasila loa lea, ia o le tulaga lena lea ua oo ai si o tatou atunuu. Ae pei ua ou ifa pea le agaga faafetai, ia ona ua pasi le Tulafono, we are on the move now. Manaia. Ia, o le itu taua lea, aua ua leva ona moemiti lau Afioga ia aemaise le Faigamalo, ia ma tasi lea tautinoga sa folafola o lea ua taunuu. Ae momoli ai le agaga faafetai ma le faamalo ia i lo outou finau i lea foi tulaga lelei, ia aua lava le manuia o si o tatou atunuu. A o le vala la lea ua toe tau tulituli atu lau Afioga, e pei o le mea lea sa tau tulai mai le felautoa'i, o fea tonu la lea ua taoto agai i ai le faalapotopotoga fou lea? E i lalo o le vaavaaiga a lau Matagaluega po o le a tuu loa i lalo i mea o lo o i ai faalapotopotoga a le Malo? Le tatou faalapotopotoga lea o le MPE, o le Ministry of Public Enterprises, sa faatu e le Malo i le tausaga 2014. O le faamoemoe o le faalapo o le itutino lea o le tatou Malo, Matagaluega lea, latou te vaaia uma itutino o Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo e galueia faafetauaiga, e galueia mo faamanuiaga, ma galueaiina faafaipisinisi. Lea e i ai uma le EPC, o le vai, ia Ross, o le Esetete Tausi, ia lea ua avatu ai ma le Export Authority, ia o le Matagaluega o le Uafu, ia tulaga o vaa, ia ma isi lava Matagaluega e tele a le Faalapotopotoga Tumaoti. O le tiute o le Matagaluega nei, e saili tupe, e faatamoe faapisinisi, e faatamoe foi tulaga e fesoasoani i le atunuu, a ia maua ai tupe maua a le atunuu. Ona ua matau, e tatau lava ona i ai se itutino faapenei e tapena ai tulaga o tupe maua. Peitai, e i ai foi ona itu maaleale e tatau ona tatou faaeteete i ai. Leaga o le Matagaluega lea o le MP, e i ai le tulaga e mafai ai ona faoa a tatou meatotino, aseta a le Malo ma mea e tatau ona tatou faaeteete i ai. Leaga ua tele meatotino a le tatou Malo ua alu ai i mea ia. Alu ai le Faletupe o Samoa, tasi lena tatou meatotino na o ese ai, talu le mea lenei o le privatization. A o le mafaufauga ia a le faigamalo tulai mai nei tatou, o le liolio ma puipui ina ia vaai lelei aseta i le taimi lenei. ia faagaioi ma le tatau, faagaioi ma le faamaoni, ma faagaioi ina maua tupe maua a le tatou faigamalo i ona vaega o le public enterprises. O le pei o le itutino lea e maua ai tupe maua a le Malo. O Matagaluega lava ia e le mafai ona faapea e maua mai se tupe, a o services ma auaunaga e maua ai tupe maua pe a faatau atu tulaga o services ma mea faapena. Tulaga pei o le tulaga o tau faatoaga, soifua maloloina, ia, o le tatou siosiomaga, tatou fanua, ia, tulaga o le faamasinoga, leo, falepuipui, siosiomaga, ma mea uma faapena. O le Export Authority la, mo le silafia e le atunuu, o lea faatoa toe i ai se faalapotopotoga fou ua toe faatu talu ona ona tulai mai le MPE i le 2014. O aiaiga la o le Tulafono, o le Faalapotopotoga nei e i lalo o le vaaiga o tulaga o mea tau tupe ma le faamaopoopoina o tulaga o lipoti ma mea uma, e i lalo o le Faalapotopotoga a le Malo. A o lona vaaiga i le tulaga lautele, ia, o lea la i lalo o lau vaaiga faa-Minisita o le Export Authority. E vaelua tutusa la le tulaga o le gaoioiga e pei o le mea lea ou te vaai ai nei le suesuega faasaienisi. O au o le Minisita e gafa ma le SROS. O au foi le Minisita sa gafa ma le Esetete Tausi, ae le i avea uma tatou fanua i o i le Matagaluega o Fanua lea ua fai. O le Faalapotopotoga la lea o le Oloa Auina Atu i Fafo, e i ai foi ma le sao o le Minisita o Faalapotopotoga a le Malo, lea na mafua ai ona saini ia le Afioga i le Minisita ia Leatinuu i le tulaga o le faatulagaga o le Tulafono. Leaga o le Tulafono e i lalo o le MPE. A o le faagaoioiga ia e le responsible minister, ia, o au lea e i ai le faamoemoe ina ua uma ona filifilia au e le Kapeneta ou te tauaveina le itu lea. I le matau mai la a le la itu, e pei e teitei mai foi lea, ona o lea faatoa toe le resitala lea o se faalapotopotoga a SOE a le Malo i le taimi talu mai le 2014. Ia, ma lea lava sa faamanino le tulaga, e i ai foi le tulaga i le Minisita o Tupe, ona o le auala lava na design ai le faatulagaga o le Matagaluega o Public Enterprises i le faatuina o le amataga na la na mafua ai ona finagalo foi le Malo sa uma atu nei, e tatau ona i ai se Matagaluega e tau o le Public Enterprises. Lea la e mafua ai le mea lea e faasolo i le taimi lenei. Ia, ae le o i ai ni suiga tetele, o lea lava e faatalitali le tulaga o le restructuring. O fea e agai tonu i ai? A o le faamoemoe lava ia o le tulaga o le MPE Tapuala, o tupe maua a le atunuu. A o tua atu i lau matau ma le vaai i le mea sa i ai le popolega i aso ma taimi ia, leaga e i ai tagata e tele a latou tupe mai fafo, e omai ai faatau share o mea a le Malo. O le faaeteetega lena. Ma ou te iloa e le o i ai ia se tulaga faapopoleina, o lo o faasolosolo pea le tulaga o le teuteuina o le Tulafono. Ma e i ai lou talitonuga e matua soalepule lelei, ia ma faatulaga lelei ina ia taoto le agatonu. E le gata ina ia manuia Faalapotopotoga Tumaoti nei a le Malo, a ia malupuipuia aseta a le atunuu. Nei. Taua lau Afioga i le Minisita, ua ou faafofoga le atunuu ma ua manino atili ai, ia le faamoemoe o le Malo, e leai o lea lava e galulue faatasi, e ui ina eseese ia vaega o lea e, ia ae ona o le faamoemoe o le Tulafono. Taoto la le tulaga lea, o lea ua faagasolo le teuteuga o le Faavae, aemaise lava Tulafono o Fanua ma Suafa. Lau Afioga e ese le taua o le fono lenei, aemaise lava Ia, e pei o le tasi lenei Tulafono na finauina e le Vaega Faaupufai, a tapena palota lau Ia, o le vaiaso lenei ua folasia aloaia ai le Tulafono o le Toe Teuteuina o le Faavae, ia, ma le Tulafono o Fanua ma Suafa. Talitonu lava Tapuala, ia, e le o toe na ma se laina. E i ai foi lou talitonuga e le o toe po malae i le finagalo autasi a le Vaega Faaupufai ua manatu ai e tatau ona toe teuteu uma Tulafono nei. Ona o le talitonuga ua tele ai le tulaga o le feteenai o manatu ma lagona, ia aemaise le tulaga o le talitonuga a i latou o lo o tauaveina le faamasinoga ma i latou o lo o tausia le Tulafono agai i faamasinoga i alii ma tamaitai loia. I le mau faavae lava la ia ina ua taunuu lenei Tulafono i le 2020, e le i tofimalie si o tatou atunuu. O lava e vaai mai lava i finauga na fai, e matautia, e le i tofimalie. Ma o se Tulafono Tapuala na matauina ai le faatopelau, ma le tulaga o le faateleteleai, ma le tulaga o le apaapa atu lava. E le i lava lava se taimi e tapena ai suiga tetele nei. Aua afai o le tatou tapenaga sa tapena ai le Tulafono o Fanua ma Suafa 1981, 1981, i faamaumauga, e 7 tausaga. Lona uiga e lua nofoaiga na tapena ai le ia le suiga, le tapenaga o le oopopo o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. 7 tausaga. Ona faatoa maua loa lea o le tapenaga atoa. Lea la na tatou folau mai nei mai lenei 30 tausaga atoa. Lea faatoa toe sui nei i le Tulafono fou 2020. I le mau la ma le tilotilo i le tulaga lea ua tupu i le taimi lenei Tapuala, ua matua le ogatasi lava le futia ma le umele i teuteuga na fai ma le taunuuga ua tatou taunuu i ai ma aafiaga ua tatou oo i ai. A o le mafuaaga lena na matuai tulai ai lava le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, tautino le atunuu, ona ua lagona le leo o le mafatia o le atunuu, ua faoa measina, ma ua matua malepe lava le opopo o le mea sa tapena i le 1981 ma le mea lea ua tatou oo i ai i le 2020. E le i faigofie le felafolafoaiga i lenei vaiaso, leaga o lea lava e finau mai foi le faigamalo tuai. O le a mea ua toe sui ai ua uma ona fai? O le a mea o le a toe sui ai le faavae ua uma ona fai? Aisea mea e le tuu ai se avanoa se i fai pe lelei pe tuu? Ia, Tapuala ma le faafofoga mai a le atunuu, e le mafai ona tatou toe faatali leaga ua lava mau e tatou te vaai ai i le lamatia ua i ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Na matuai tele le aafiaga le talafeagai ona ua tulai lava alii ma tamaitai faamasino e matua tusi lava le tusi e tetee i suiga uma ma teuteuga nei ua fai. 2020. Ia, sao. Sao le saunoaga. Na matuai tulai lava le Ofisa o Loia ma latou e tausia le Tulafono i le tulaga o loia aloaia a le atunuu, e matuai tetee lava i suiga nei na fai. Sa tatou matau foi le tetee mai foi o nisi o faalapotopotoga e tausia Tulafono i atunuu mamao, e va faafeagai ai ma tatou legal jurisdictions a isi atunuu o lo o laina tutusa ma le justice system a Samoa. Te, te. Tetee lava matua tetee. I le matau la a le faigamalo i le taimi lenei, e le mafai ona tatou faia le upu lena, tusa e fai pe gaoioi pe le gaoioi, pe ola pe oti. E le mafai. Leaga o lea ua oo lava ia i latou o lo o saofafai i le faamasinoga i le taimi lenei, ua latou molimauina ua matua tele le faaletonu o le tusiga o le Tulafono, ma e mai le Tulafono. Ia, sao. It was badly drafted and ill. Upu na, upu na le sa tau. Ioe, ill deceived. Ia, ma badly drafted. O upu na. O fea la e sau ai na upu? E sau ia i latou o lo o saofafai i le faamasinoga. Latou te iloa le mea tatau ona fai, ua tatau loa ona faatino. Lea la e alu ai nei le taaviliga i le taimi lenei. Ma e le foi le Malo. Aisea? Ia, Leaga o le faamasinoga lea Tapuala, o le fatu lea o le tatou tu ma le aganuu faa-Samoa. O suafa, o gafa, o meatotino, o fanua, o lou faasinomaga, o i. O i. Ma e le tatau, le tatau ona faatamala i ai tatou le vaaiga o le mea lea. E lea la ua na e faafofoga atu foi analeila, o lea ua fai fai le Tulafono ua lua ulu o le faamasinoga, a o lea e fai mai na o le tasi le ulu. A o le a le mea lea sa tupu? Ua fai e le, ua fai e le Faamasinoga Fanua ma Suafa le faaiuga, tulou lava foi le taua o nuu o lea sa fai ai foi nai fevesiaiga, ia tulaga lava ia Malie ma Afega, ia faapea foi Leauvaa. Ia, o le a le mea lea e tupu i le taimi lenei? Ua le mafai. Ua sulu nisi agai i le Faamasinoga Maualuga ona ua le mafai ona faamalieina le mea lea. O le manatu sili lena ona liolio i ai, ona lea ua felautoa'i. Ia. Ae o le a le mea e tua i ai? E tua i le le to'a o le atunuu, tupu ai loa ma le vevesi. Ma o lo o faaselo pea le mafaufauga i le tulaga i le mea tatau ona toe taoto i ai. Tulaga o faaiuga ua mausali, 100 tausaga ua o matua i le tuugamau, a o lea o le a toe eli mai luga. Ia, faaiuga. Ioe. Aisea? O le manatu ea o ai lea o le a toe faasaoa le mea sa i ai i lena 100 tausaga? O lona uiga, tulou lava, o le toe fafagu mai o tiasa le atunuu e omai e toe fai. Ona o ai? O ai le gafa lea e tau toe sosoo? O le gafa o ai lea e tau toe tuu i totonu i gafa o le atunuu? A na sa tatou vaai i ai, o felauai fai laifale. Ia, sao. A o le Tulafono, e sa. O le mea lava lena na faamalolo ai le susuga ia Papalii Taimalelagi. O lona le usitai i le fai atu o le Minisita sa i ai, e ave faila i lona fale. E la ave ni faila o faila se faila i latou aiga, faila a le atunuu. Aemaise la a faapea o faila, ae le o se faila a se aiga e te tau i ai. O le a le mea e te suesue ai fua i faila a le atunuu? O le a le mea e te alu ai fua e tuu tulou lava lau aia ia tatau i mea a le aiga, mea a le isi aiga. O le mea lena, o le mea lena Tapuala e tau o le fao mea. Ma le tulaga e tulai ai tulaga ua o e lote fua, tulou lava, lote fua measina a isi aiga. E na uma ane lea, ua pule le tagata e le sana mea. Ioe, tulaga lena na oo i ai. Ma le faamoemoe, ia, e maua ai ni, tulou lava, ni tamaoaiga i mea a isi tagata. A o le liolioga lena ma le faamoemoe o lea e tau faatulaga atu nei ma faapaleni atu. Tapuala, e leai se isi o tatou e atoatoa, e oo foi i alii faamasino, o tatou uma lava o tagata, e tatou te tau foi i piitaga. E a se isi e le aiga i le atunuu. A o le sailiga o le amiotonu ma le faamaoni, lea e taumafai atu ai nei ina ia taatia tonu le Matagaluega o Faamasinoga, Fanua ma Suafa ma le Faamasinoga Maualuga a Samoa, ia taoto lelei i le agatonu. Aua a leai loa se amiotonu i le tulaga o le tutoatasi, aemaise le faamaoni o le Faamasinoga, ia ua sameme loa tatou. Lea na tatou vaai nei i le tulai mai o le Faamasinoga, ina ua fetauai itutino, fetauai le Palemene ia ma le Fono Faatonu. Ana le aapa mai la le Faamasinoga e faasaosao nisi o mea, te le iloa po o fea ua tatou oo i ai. Tulou lava. Ioe, ana le aapa mai le Faamasinoga e faamaonia le mea ina ua o atu vevesi, pisa, tapuni, faasa ona o e faatauto, faapefea pe ana le tua mai le Faamasinoga? E leai se mea e tupu. Tulou lava, masalo e oo lava i le tulaga ina vevesi ia ma tupu ai loa ni fevesiaiga tatou te le manaomia. Ae pei o le agaga lena o le vaiaso lenei o lo o faasolo. O lea e faatalanoaina i le taimi lenei ia le tulaga o le teuteuga o le Faavae. Faavae lava ia Tapuala, e le i vale a tatou matua ma le latou tofa faaali ma le tofa tatala, faatulaga ai le faavae papa o le atunuu. Ia peitai, sui, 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 sui. Ia ua a nei la le sui, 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 sui. Ia lena ua avatu ua, ua le fetaui le, tulou lava, ua le fetaui le alu a le taavale ma le kia ma le oa paa. Ua le talafeagai, ua le fetaui. Ia lea la e taumafai nei e toe tau togafiti atu ina ia alu pea i le autafeloa taualumaga o le puipuiga o le mamalu ma le maualuga o le Faamasinoga Maualuga, ia, ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Malo faafetai. E le o se tamai galuega la outou fitaituga o lea ua toe tapena, aemaise le toe autaluina o lenei mataupu. Moni lelei le finagalo, o lea e le i leva ona pasia lena Tulafono, ia a ua aliae mai ona aafiaga lea sa popoe i ai le Faamasinoga, ia aemaise ia o lo outou vasega. Ae faafetai, talosia lo outou faatofalaiga ia ma le faasoa ina ia taoto i lagatonu. Sa sae mai le lakapi Samoa lau Afioga. E ese le matautia o mea nei ua tulai mai. Ia, aemaise le matau atu a matou foi nei fafo. E foliga mai e le fou le mea lea o le faatuatuanai ma le le amanaia o tama fanau a le atunuu, a o lea sa fitaituga i le tapenaga o a tatou au. Ae se aumai lava sou finagalo i le mataupu lea ua tulai mai. Ia aua o se tasi o faalapotopotoga o lea e tumaoti, e le o i ai tele se aiaiga a le Malo, ia, a o lea e aafia le atunuu. O le a se finagalo o lau Afioga i le Taitaifono? Ia, Tapuala. O le lakapi, e le toe tau faamatalaina le agaga o le tatou atunuu i lenei taaloga. Ma ua tele foi taimi ta te faasoa ai lava i le tamaoaiga aemaise foi le agaga o lenei foi augatupulaga ma le augatupulaga mai pea o le lumanai o tama fanau a le atunuu e fia taaalo i lenei taaloga. O le a siitia pea lona tulaga maualuga ma le tulaga e sili ona talafeagai, faaauauina pea le avea o le lakapi o se tatou taaloga numera tasi. Loto ma agaga, aemaise foi le naunau o le atunuu i tama fanau uma lava. Malie lava. Tapuala ma lau matau, o le tasi lenei taaloga e le mafaia ai e se isi lava vaega o le lalolagi, tama fanau a Samoa, taaloga lenei. Malie. Aua ua lava molimau ua faatino e tama fanau a le atunuu, e le gata i tama fanau o lo o feola ma nonofo i inei, ma tama fanau a le atunuu ua taape atu i le lalolagi ma o aafia i nisi autetele taualoa o le lalolagi. Moi lava. Ae silasila nei i au e gata ai au, Peretania, Aialani, Olopeleki, Wallaby, Sapani, Iapani, Amelika, Ou te le iloa pe i ai se isi atunuu o le lalolagi e le i i ai se Samoa i totonu o au uma nei. A o fea le mata o le vai ma le puna o le vai? E o atu ai nei Samoa. E atu ai nei Samoa. A o le mea lea ua tupu, ua uma ona fai le tatala i le mea lenei. Ona o le a? Ona o le tulaga o le le lelei o le pulega. Ia, sao. Sa tatou omai uma i le tulaga ae le i aafia tagata polokiki i totonu o le faalagamaea a le tatou Iuni Lakapi. Sa tatou vaai i le taumafaiga a Laauli Allan Gray. Ia. Uaea Apelu. Tagata na matuai toatele le latou sao i nisi foi o tulatoa ua leva na tautua i le tatou Iuni Lakapi ma nisi o tamalii o le atunuu sa latou i ai i tulaga o le matimatiina o tama taaalo ia ma tama fanau a le atunuu na matuai manuia ai i atunuu mamao. Oi la. Ioe, a na involve loa le polokiki, ia lea la ua tatou vaai ai. A o lau lava lea mau. A le aveesea uma le tulaga faapolokiki la i totonu o le Iuni Lakapi, e le toe foi se lelei. O lau lava lea mau. Ae le ese le polokiki. Ioe, o ese. Tuu le, tuu le Iuni. Ma aveese uma mai latou o lo o i ai ni a latou influence faapolokiki. Aua, aua le faapolokikiina le tulaga lea i le tatou Iuni Lakapi. Manaia. Outou filifili faapolokiki, a outou le filifili tulaga ia i latou o lo o i ai le tomai. Tapuala, a lelei le pulega, 100% mea uma. A o le faalavelave, ia lea lava tatou te matau. Ioe. O le atunuu, o le atunuu faitama, ma o le atunuu lagolago foi. Pe a oo i le taimi e manaomia ai le manu Samoa, soo se ituaiga fesoasoani tatou te manaomia. A o le faalavelave, ia o le tele ia o faafitauli e le o mafai ona foia. E foi e vevesi solo lava i tupe ia ma mea uma o lo o faasolo. O le tiute a le Iuni Lakapi a Samoa, o le o e saili seleni. O le o e fai mea uma i le tulaga ina ia maua ai tulaga o le tamaoaiga e mafai ona gafataulimaina ia tulaga o tatou taaloga ma mea uma ia e fai. A o le faalavelave, e le o taitai, e le o taitai fesootai mea uma. E i ai i latou o lo o faamaoni, ae i ai nisi e matua le faamaoni lava. E i ai foi la ma nisi o lo o latou tulai lava i le tulaga e o e sue mea i totonu i i. E le talafeagai. E taitai talafeagai. Ma o le tulaga la lena lea ua tatou vaai ai nei. E tatou te mafatia uma lava. Tapuala e oo foi ia te au ia. Leaga e tau loa lau manu Samoa, se le mea e pele ia te oe. Ia, e tau loa lau manu Samoa, o le mea e matuai e te le iloa po o a nisi faalagona e tau ai tou le. A tau le au a le atunuu. Aua le taimi lenei, e ua mamao atu lava. Ua avea i latou o lo o latou faia faaiuga sese ma tonu sese ae mafatia ai le atunuu. O lau mau Tapuala, ana faapea e lelei le pulega, e tasi lava le tali a le atunuu, e te e silasila i ai e fiu, fiu le iuni e maua tupe. Ia. Ese lau tala. Faasoa Samoa le lalolagi atoa. Tasi lava le faasilasilaga e fai i le atunuu. Samoa, aumai lau $100 i le tausaga e lafo mai i le tatou iuni lakapi. E te talitonu lau tala e leai se isi e le lafo. Pe afai e vaai mai le atunuu, o lea e faamaoni le faagaoioiina i o le tatou au. Ia o a mea o le a fai e nai tama taaalo? Talofa e! Talofa e i le paia ma le mamalu o tama fanau a le atunuu e omai, e le o ni tupe. Ia, Ae omai o le fatu e omai e taaalo. Ae tatau la ona matua fai le faafailele lelei i inei, o nai tama fanau ia e ae mai le taimi lenei. O le a le mea o le a fai e leai ni fale koleni lelei, e le faaauaua ni academies lelei. le faaauaua ni trainings lelei, e le vaaia lelei le latou health system, training system, fai touring, fai ni polokalame, fai tournament, se mea, faatoa potopoto mai lava i le malae, toe 2 vaiaso o le taaloga. O ai la e pau i ai le mea lea? E tuuai le atunuu. E tuuai mai i le atunuu lea e tilotilo atu ma matamata atu, a fea o i ai le Iuni? O a mea o fai? Faapena sa ita lagona Tapuala. E tiga le vaai leaga o le au, o le au o le atunuu. Manu Samoa, au o le atunuu. E le se mea e faatino o le fatu o se tama fanau i atunuu mamao e fia sau e ofu le ofu lea. Foi mai le atunuu e sau e ofu le ofu lea. Pe tupe pe le tupe, totogi ai lona pasese sau. Ae le mamafa la i ai le mafaufau o le Iuni i le mea lea. E le popole. A uma alu, gau, savali. Vaai isi tama fanau a le atunuu e lavevea. Lavevea e le le mafai ona toe gaoioi. Fai pea lau tala lea leaga o au ou te mafuta tele ia Pauli Filipo Saena. O lau classmate na ma aoga faatasi. Ae silasila i le taimi nei, lavea le latapi la e faapela ai lava lona itutino. Ioe. A o tama faapena, sole, ua leva ona i ai ni compensation lelei o tagata na o e ave le fatu mo le taaloga. Faapea pea uma atu lava nai tama, ioe, nai tama uma, la ou te vaai atu talofa e, ia Aiolupo, ia Maumua, ia ma nai tama la ou te vaai atu la e toe taumafai mai e malu Tuilagi Brothers, talofa e. O faafefea na fai nei ituaiga mea faapenei? O le uma o lou aoga tipi loa ma oe. E uma loa lou malosi, uma mea uma, o kometi lava, faatea e pei o le fuga o le vavao e fuaina i le taeao e mamagu i le afiafi. A o tulaga na, o au foi ia Tapuala e matua tele lava lota mafatia, ae ua uma ona fai lau tala, ua taataamala le au o le atunuu. Ona o outou nei tou te saofai i totonu e tatau ona fai se fuafuaga. Faafaigata foi le faigamalo pe a vaai atu lava o tulaga lava ia. E le natia, e augata foi le finagalo o le Kapeneta pe a vaai atu lava, e leai ni fua lelei o maua. Ia o a mea o le a taumafai i ai faiaoga ma tama aoga pe a vaai atu lava e le o sao. O le a eva le isi aualii o le World Cup na o lea saofafai i booth taugata a le IRB ma nonofo i faletalimalo tetele ma taumamafa steak ma mea la e fia feinu ma fia ai kama leai ni alauni. O luga o le vaalele leai ni alauni, faafefea ona fai ituaiga mea faapena? Ia, mo E tatau ona sui. Tatau ona sui, tuu le au a le atunuu. Sui, o ese, avatu nisi tagata fou. A o ai e faia le mea lena? Iuni lakapi uma a Samoa. A outou alolofa, lea ua ou fai atu au ia, o tautala lava au ia mo le taumafaiga o lau tautua mo le Iuni Lakapi. E le o lou itumalo, le isi World Cup, 500,000. Ou sau ave le lima o Tuilaepa, o le matai o lou itumalo, investor mai fafo. Ou sau ave le lima. Atu le mea lena, afai tatou te au i le semi final, aumai le isi 500,000. Na ona uma atu lava o le 500,000 na Tapuala, e o se tusi faafetai e leai se mea, e o se jersey, o se ticket e alu ai se taaloga, leai se mea. E ou fai atu loa i le investor na, toe teu au tupe. Taatia mo se isi taimi se i omai ni tagata lelei e tauave le tatou Iuni. Ae ou te tautino, ou te tautino Tapuala, a lelei le faavaeina ma le faafaileleiina, e leai se au na te mafaia le Manu Samoa i le lalolagi atoa. Sao, sao. Se au talofa e, Peter Fatialofa, Mataafa Keenan, Mark Birtwistle. Tama uma nei na omai, na omai Danny Kaleopa, ia, Lolagi Koko, ia, Too Vaega, Andy Aiolupo, Brian Lima, Stan Toomalatai. Oh. Tagata nei na omai le 91, ma omai o ave, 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 ave. Ave taualuga. Le a le mea na oo i ai? Na lauiloa Samoa in the whole world. A o le taimi lenei, so, E iloa po o fea lea ua tatou oo i ai. A leaga le pulega, sui! Aua tou te nofonofo i luga i ina e le o se au a le tou aiga, se au a le tou nuu, o se au a le tou itumalo. O lau lea tuualalo. A tou le o ese, e le mafai ona toe faia se isi tupe. Sau mulimuli nei lava le isi foi au uo mai fafo. Sau ia te au Laauli, $1 le miliona tala ua ou sau. Fautua mai au po o fea ou te alu i ai, po ou te alu e ave i le Iuni Lakapi, po ou te alu e ave i le liki. Fai atu, sau e ave ia Sua. Lea na alu ai nei le tatou au lea i le World Cup. Pacific Cus. Le liki. Afioga ia Tuigamala. Ia, na, o le upu sao lena. Aua e le mafai, le mafai ona ave se tuualalo i tama fanau a le atunuu. Pe a omai, ia e vaai atu lava e to i vasa. So we are getting to the wrong lane downwards. Ma ou te tatalo foi i le Afioga i le Minisita taaloga ina ia silasila totoa lelei, leaga ua aafia tele lagona o le atunuu ona o le mea lenei i le tatou taaloga lakapi. O lelei le saunoaga ma le agiagi a lau Afioga i le Minisita. Ma o atugaluga ia o lo tatou atunuu, ona e pei e foliga mai o lea lava ua faapolokiki ia ma ua aafia atu ai ia ma le au a lo tatou atunuu. Ae manatua lelei lau Afioga i le Taitaifono, ia o le ave fua a Samoa, o le ave fua a Samoa. Maua i faamatalaga ma o lea foi ua i luga o le upega tafailagi, e i ai faufauga na ala ai ona le ausia e le tatou au le tulaga e tatau ona i ai. O le a se silasila a le Malo, e le ono tatau ona fai suesuega i le mataupu lenei. Aua ua tauvalea uma le atunuu, e le gata ina tauvalea le atunuu, a o le aafiaga o tamaliiaga o faiaoga ma i latou tapena le au, e pei o lea e faataaloga e nisi o lea na i tua o faufauga. Ua e silasila i le matautia o le mea lea ua oo i ai faiga faapolokiki lea ua i ai lau Afioga? Ia, Tapuala ma le faafofoga a le atunuu, ua le tasi ua atulasi faaiuga e fai faapenei i faiaoga a le atunuu. Ua atulasi. Ma ua tele foi faaiuga faapenei e pei e mama i le Taitaifono ma le Iuni Lakapi le mea lenei o le fai o le faaiuga e faamuta ai oe ma lou tauleleia ma lou tulaga mamalu e tauave ai lou olaga faafaiaoga po o coaches. Te manatua o le faatulaieseina foi o le afioga ia Faleomavaega Titi Tafua. La faafefea ona fai lena mea na tupu, a o se tama fanau o le atunuu na matautia lona taimi taalo, matautia lana coach na fai i le 15 ma le taitoafitu. Ioe, matautia. Ou te le iloa pe i ai se isi faiaoga foi lalata i lena tagata i lena taimi. Matou o ai i Hong Kong, fao mai le ipu ina ua mavae le 20 tausaga e le i i ai se ipu. A o le a foi le mea na fai? Tipi motu lava. Oo i le faamasinoga fetauiga. Ia, le gata i lena, o nisi foi o tama fanau mea foi lea o le sevens, tipi mata foi. Mulimuli nei ia Seilala Mapusua, lea foi ua fai le faaiuga. Ia, sao. Ia, oo foi i le Viliamu, si tama lena sa sevens foi, tipi foi. Faamaoni ma le isi vaega, tipi foi. Ia lea la ua oo mai i le taimi lenei, ua ou maua, o lea foi ua faamalolo ia Muliaga Pata Brian Lima. Ia, Tapuala e tautala ma le faaaloalo leaga e mamafa le toto o le vai. E te lagona foi lou mafatia pe afai ua e vaai atu ua i ai ni faaiuga sese a nisi ma ni faufauga ua fai se tagata o lou, o lou tino, o lou toto, o lou aano. Tulou lava, e le natia o le o Muliaga o lou uso. Moi lava. A o le uso lenei, e ave uma lona ola i lana taleni lakapi. Ma na matuai oo lana taumafaiga mo Samoa ma le tautuaina o Samoa i le mea gata ai lona mafai, ma le mea gata ai lona malosi. Ia, E le faapea Tapuala ua ou fai atu i le taimi lenei ona o muliaga o lou uso. E leai. Ou te tautala i le tulaga sao i le mea ua faaiu i ai le faaiuga a le aualii ia, ona o le latou mea lea ua fai ia Muliaga. Talofa e i le galuega tele sa tautua toto ai lenei tama i le atunuu, faalauloaina o Samoa i le lalolagi atoa, aemaise le standardize ina o tama taaalo a Samoa i le rank i le lalolagi atoa. Pau lea o le Samoa lea ua tatou talanoa i le Wall of Fame, Hall of Fame. Hall of Fame i le lalolagi atoa. A o le a le mea lea ua fai? Se mulimuli mai tua le ola faufau ma le polokiki leaga. Lea ua toe pua le vaa o ti'a ia ti'a, ma e le o se manua mai fafo, o le manua mai fale. Aliali ai i le loto leaga ma le mea faufau. O le a le mea o le a fai e Muliaga? E fia tapena, e leai se tupe e tapena ai le tolegiina a le au ma mea uma. Faafefea alauni o tama ma faiaoga ma fomai ma fiso, e leai se mea. What do they expect? Do they expect e malo taaloga e leai ni alauni a tama e o? Isi tama taalo e sulu mai ia te au. Manaomia se fanua e nofo ai ma lona toalua ma lana fanau. Manaomia se alauni. O le a la le mea o le a fai? Oi o le a tuu le mea e tatau ona fofo ae o ifo fai mea sese. Ia, mo. Ia lea la ua ou faalogologo atu nei i le tagi talatala a Muliaga. O le mea na fafau, talofa e. Afai na outou faufau ona o le tou loto eleelea ia Brian, a ua galo ia outou, lea ua outou faia le mea leaga i le au a le atunuu. Sao lelei. Ioe, ma e le tau fai atu lau tala, e le iu ai i i le mataupu lea. E le o se tagata faataatia Muliaga i le ala e leai sona faasinomaga ma sona aiga. Ae leai lava ma se isi o outou nei na faia le faaiuga e iloa e le lalolagi. You are nothing to the world. A lea ua outou faia le mea leaga i le tagata na alu e ave uma lona ola mo le atunuu i le taaloga lakapi. Ua uma ona ou fai si ou uso, na piki loa le 70 ou fai atu Muliaga, ou te popole, ou te popole leaga e i ai tua o patatua. Te popole, na ou fai atu ia te oe, sau ta e fai le tapa povi ma le tapa puaa, fai le tama maumaga. Tuu na mea, sau ta e fai mea a le ta aiga, ua alu le toeaina. Si ona toaa e nofonofo, nofonofo e le mafai ona moe. Seiloga e uma taaloga a le tama lea. Ma le aiga atoa. E leai se isi e nofonofo. Tapuai le tama lea. A o le a le mea lea ua fai e le aualii ia? Ia, faaeteete. Leaga tou te le iloa le tiga, tou te le iloa le tiga o le tagata e tau i le tama lea. E le faigofie. Ae ua ou manatu ona o le aafiaga i le atunuu atoa. Ia, ua ou talitonu ai, ua uma ona fai lau upu lea Tapuala, ua taataamala le au a Samoa. A le fofoa le mea lea, e le toe foi se lelei. Ae ua tulai se tulaga ua tatou lelei ma matagofie mea uma na omai ai. E leai foi se tama fanau, vaai foi se tama o Seulala. Seai faapea, seai faafesifai lava. Ia lea ua toe mai nei Mahonri. A o Mahoni le isi tagata sa matuai tele upu ma tala i le mea lea. Lea tupe ma mea uma. A o le a le mea a le papalagi lea na sau nei, lea na sau mai Niu Sila? Leai ma se leo. Fai uma mea na manao ai le papalagi, ave tupe tetele ma fai lana konekarate. E le i tuia le papalagi, na uma uma le alu le taimi faame'i atu ai. Le a mea ua le faia i tama fanau a le atunuu? E tou te puipui la ma vaai tagata lelei i fafo ae tiai tama fanau a le atunuu. Tou te le lagona, tou te le lagona le matuitui ma le tiga o le faalogona a aiga ma o matou tagata, ona o mea ia tou te faia. Aua tou te taaalo, tou te taaalo, aua o le mea lenei o le faaleagaina o le reputation o le tagata, e tutusa lelei lava ma le fasioti, tulou lava. Assassination of a reputation is just the same as pure murder. I le tulaga o le mea lea ona o le faaleagaina o faalogona a tagata na o taaalo. Leitio foi, aua silasila i le taimi, look at, tulou lava e fai atu lau tala lea. Tama lea o Fred Tuilagi ma ona uso uma, Antelea ma Manu ma tama uma. O le a le mea la e i ai? La e fiafia latou, aisea? They are look after well by international team. E i ai latou ma le mea la e i ai. La foi fananau mai a latou fanau, la ua alu, ma o lau foi lea tuualalo, you stay there boys. Take advantage of what you have now. Aua e maimau e to i vasa le mea lea e fai nei. A le faasaoa le mea lea, lau lea upu. Leaga ua tatou mafatia tele. Faifai le tatou Upland Park la ua taatia ai faapela. Aumai le isi 40 eka lea na i i, e leai lava ma se mea ua faia. Leai se mea tasi ua faia. O ai la e faia? E na ona faapena atu, faafofoga mai le atunuu. E tatau ona fai se fuafuaga, tatau ona fai se fuafuaga ona o le manu Samoa, pele ia tatou uma. Manaia. Malo faafetai. Ia, ua faafofoga le atunuu ma e taua foi le saunoaga ma le tuleiga. Faatupu manatu le tofa a Iuni Lakapi, aemaise o le tapuaiga a Samoa ia i lana au e pele ia te ia. Ona o le ta taimi faatulagaina lau Afioga, lea foi ua matau atu ua lamalama faaiu. O le a ta taualuga ia i le faamoemoe e pei ona tapena i ai ia le Malo, ia aemaise o le faauuga o le tofi Archibald, ia o se tasi o taitai o le Ekalesia Katoliko, lea sa tapisa ai ia Malaeola ma Gafoa, malama lea. Ia ma taualuga ai ta polokalame. A o nisi ta mataupu, ia so ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Taitaifono. Ona nei sa matou faatasi atu ai i le ava faatupu sa saunia i le maota i le malae i Malaeola ma Nafoaga. O le mea e afifio ai Tuala ma Sala, tausi vaatele aua Tevaga ma Vaifale. I le faauuina o le amataina o polokalame o le afioga i le Akiepikopo Faaolioli ia Mosese Tui. O se tamalii, ia, o se failauga foi ma le afioaga o Safotu. Ia lava lea aua Sao e Fa, Aiga Saulumalau, le Atipouniu ma le Faasau, Tofa le Tuua, Lafale ia Lavea, Lala Salafai ia ona soa. Nao, i o le itumalo. Sa fai le ava faatupu latou te tali ai le afio mai ma le papaao mai o le lalolagi atoa, o le sui o le Tupu Sa, aemaise foi le Katinali o le Pasefika, le afio atu o le Afioga i le Tamaitai Palemia, Fofoga Fetalai, Palemene, Minisita o le Kapeneta, aemaise foi tulatoa o le Tama Aiga ia Tupua ma le mamalu maualuga o le aufaigaluega totofi a le Atua i Akiepikopo e fia, Nane Patele ma Patele, Tamaitai Sa, Alii Felela, ma le nofoaiga o Tamaitai Sa o le Ekalesia Katoliko, ia ma matafale uma lotu o le Ekalesia e tapena ai le faauuina aloaia o le Afioga i le Akiepikopo i le aso a taeao. Ma o le aso la sa momoli aloaia ai le faamanuiaga a le tatou Malo. Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia, Palemia ma le Kapeneta, le Fofoga Fetalai, sui mamalu uma o le Palemene, momoli ai le fesoasoani a le Faigamalo mo le Ekalesia Katoliko. O le mau faavae lava ia a le Faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e sui le ula ma le tini ma salasala ma va ma Ekalesia. Uma foi le fono tele i Malua, sa faapena foi ona fai faaaloaloga ia. Uma foi le fono tele a le Metotisi i Faleula, faapena foi. Ma nisi foi o fonotaga i isi Ekalesia, ia lea la ua oo mai nei i le tulaga i le Ekalesia Katoliko, ia lea ua faatino ai le ava faatupu i le aso, ma momoli ai moomooga alofa ma faamanuiaga a le Ekalesia aua le va faafeagai ai mo le tatou Malo. Ia, avea lenei avanoa e momoli atu ai moomooga alofa a le tatou polokalame o le Soalepule, momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i le Susuga i le Akiepikopo, ia Father Mosese, ia, matou te talitonu lava e le tunoa le faiva o Samea ma e le falalafua se niu. Ua e inu lava oe i lau tautua na fai mo le Ekalesia. Ma e i ai le tulaga ma le faamoemoe, ia, e tapu vaetasi mea uma, aua le tofa mamao. Sa faavaeina mai i le afioga ia Katinali Pio mai le fia o tausaga. Oo mai ai ma le afioga ia Alapati Luimataeliga, ia lea ua sosoo nei ma le afioga ia Patele Mosese. Ia, e faasolosolo pea le gafa Tavita i le nofoaiga a Tupu e tausia le nuu o le Atua, aemaise lava le Ekalesia Katoliko ma ona mamalu ma ona paia ma ona sa e tulaga masani ai. Ae avea lenei avanoa taua, momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i Ekalesia ma mea uma lava sa tapena o lenei aso. O le a foi se faifua ma se tulaga i le meaalofa a le tatou faigamalo, e tau o se meilogai. E malu le Malo i le Ekalesia, e le gata i Matagiu feagai ma Leata, Faleu ma Utuagiagi, Malaeola ma Nafoa, ma nisi taeao e fia i isi Ekalesia Kerisiano uma i Samoa, e malu le Malo ma le atunuu ona o le talalelei. Mamalu foi le talalelei ona o le Malo ma le aganuu. Ma ou te talitonu o pine laulautetele nei e tausi ai le va nonofo ma le va tapuia ma le va lelei e filemu ai ma malu ai Samoa. O le vaa nofo tolu, o le Ekalesia, o le aganuu ma le tatou Malo, lea la na faatino i le aso. Ia, tatou talosia ia le aso a taeao ma le faauuga, ia ma le faamoemoe e iu ma le manuia mea uma. Avea foi lenei itula e momoli atu ai moomooga alofa i le Ekalesia Lotu Pope uma i le lalolagi atoa, ua faatulagaina ai se tasi na te taitaiina le Ekalesia i lenei foi augatupulaga. Pau lava lea o le tatalo, ia auni masao ma ia lalago pea tai o manu, aua le faafoefoeina o le valaauina, aua le Ekalesia ma lona atinae, aemaise le faaopoopoina pea o le talalelei ma le lauolive o le faaolataga, aua le upu folafola ina ia ola agaga o le Ekalesia. E faaiu atu ai lenei itula o le afiafi, Samoa ma lau faafofoga mai, ia, momoli le agaga faafetai tele ona o le avanoa faiva alofilima, aemaise foi taupulega uma o le a feagai ai foi i le faaiuga o le taupulega i le lalata atu o le faaiuga o lenei vaiaso, aemaise foi le taupuleola o le usuia o le Palemene mo le vaiaso fou. Ia tatou lava papale pea ma o tatou faamoemoe i le Alii, ia ulimasao le tatou faigamalaga i lenei foi masina. A o fuafuaga ma lavesina ma faamoemoega o polokalame faataatitia a le tatou atunuu, le faigamalo ma Ekalesia, tatou tatalo ina ia ulimasao mea uma. Faafetai le maimoa mai Samoa i lenei itula o le afiafi. Matou alolofa tele atu i le paia ma le mamalu i Samoa nei, aemaise foi le maimoa mai tafa e fia o le lalolagi. Faafetai mo le faaavanoaina o lo outou taimi, maota ma laoa, aemaise foi le faafofoga mai i lenei itula o le po. Faatalofa atu ai foi i le faafofoga mai a lau susuga i le fofoga o le tatou polokalame Tapuala, faafetai mo le tatou taimi. Maua lou malosi, faaauauina ai foi fuafuaga o totoe o lenei vaiaso, ae tatou feiloai pea. Faafetai faapitoa mo tatou sponsors, aemaise le tatou Ekalesia EFKS, le Laulau-a-Fono o le faaavanoaina pea o le tatou TV, aua lenei polokalame mo le faalauiloaina, silafia ai e Samoa mea o lo o tutupu. Ae manuteleina lenei afiafi, faasoifua ma ia manuia. Saunoaga ma le tanoa faalele a le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao, o le Afioga i le Minisita o le Sui Taitai atu i le Tusa ua tasi i le faaopoopoga o le tatou polokalame o le Soa Pule. Ma e i ai le talitonuga, ia o lena ua faasausau tautai alii sa saili mafua aua lau tapuaiga. Tuli ta mai le vaiaso fou, ia aua le faafofoga mai le a le faaiuga o le vaiaso, aua le faaopoopoga o le tatou polokalame, ia talosia ia le alofaiva o le Palemene. Manuteleina lau faasausauga i lenei afiafi, faafetai i a tatou sponsors, faafetai i lau Afioga i le Taitaifono, tatou toe feiloai pea. Tofa ia soifua. Soifua ma ia manuia Tapuala, alofa atu.